Ebikore bya bwangoiga byo okweng'enta kwa abana bake nigo bigenderete kogoza mono engakiye abana bari ase omotima kw'omotambe oyoretwa n'ebinyinyi bya COVID-19. Abana babere bagwita batatu, oyo bono oyo gatatu, oyonde gotwa mweni chusi ga moina, oyonde na itagari Kiamabundu borari, bono oyo gatatu. School na yamo bagosoma nande ne class na ekemo. Nabande bebegere jingo nabange ono yokorora abana abaye kineyemo barenge standard 6 noyo bono ing'ende taigoro 7 yarenge egekore kia bwangoiga nigo kienegetigwe agu igoromorgoba ase omwana omomura bw'emiaka 13 kuru Kiamabundu esungetie na gweita akitugusaba abana baitu banche koremeri mbakwamwa gweita onyo mwana agechunga usonyo kagechitiga ng'aki kiarengegero moibori amanya ng'aki amobeke buya batamatenga status baba igeriga tigatonye kikwabori onyo ose otakegenta egu arigenchera to kurigia aisanike narengerete takwamwa gweita abana bono goikera nabo togocha twatantana ng'a ekirenge bakuna chankire esengencha abana mbuya tokora mbuya tobegete abana omwana buno oyo iga abana baibori babo mwana omwororo otabwati nao nesabu yogotara bono tokumanya ng'a esabu kiare yagerete ase ekenyoro ekiekio n'echiwiki ibere chiaetire korwa omwana onde bwekegori buna ekiogwesungia ase enchera buna eyo bono omwana oyo eng'encho abana bari barenge classmate bonsi bagoikara ekerasi na ekemo ekerwa na ekemo bono timaeti nere gose gachieta akang'usa agatenga omosani ono ochire nainche ng'ende bono abwo no ntamanyeti ng'a inki gekogera abana baito bagokora ki bakogenda eng'encho ekabire noyo omata timanyeti ng'a inki nere kiamogecheti bokong'u bagotoretera obokong'u obo gaki batare gotoa omorembe gaki abana baito basome nonya ebinyinyi bya COVID-19 bigosete na goturubani emirimo ya botambe obogambi bw'enseme yugwetera ase omokonyi bw'omugambi bono nigo bogochi gochaka emisangirikano korigia ekikeireire ekebekio koranda ase ekenyorekio konyo naito bangete tonyore eng'encho ya COVID-19 gekogera abanto mbari koumerana mono bono rito tubangete tonyore nonye kwerende toiche tubeka abantu esegeti tonyore omosangererekano abantu bakore baborigwe baru gisababu gekogera abana bakora ki tokonyora emechando yokweng'entera turoche ng'a it is from the same sublocation egento giogokumia abana babonsi korwa ase sukuru y'oboroso ya Kiamabundu nyanchwa ime ya Kisii Central Ward ime ya county ya Kisii nero yabwatiru amono mochando bw'abana kweng'enta ase gotebekana buna abana batatu goikera boniga nigo beitire ase ogwesungia ase egeka kiomotienyi oyo mabweka berende babwatia amachiko basika abaiburi babo basiko obogima bwa Nyasaye arwete babasiko koira chikumu yogwita abaiburi totema ko bana baito na kumanya ng'ai bare korwaga kiete paka tarobwire karabaru skuru mwiburi manyanga umwana nsangati ya skuru ngakiaikaka nkiakora paka na kienda kurara Aiza maobe inkolipoteri gatembe TV